сіздермен бірге Жамбыл медиа және біздің мектебімізге қош келдіңіздер. Бүгін біздің мектебімізде мектепшілік ата-аналар педконсилиумы өтіп жатыр. Консилиум туралы ой пікіріңіз қандай? 8-ші Б сыныбының ата-анасымын. Бұл құптарлық нәрсе. Барлық мектепте іс қасса жақсы деп ойлаймын. Біз баламыздың қиналған пәндерін, балаларымыздың туралы нақты мәліметтер алдық. Болашақта осылай болып тұрса, көп болар деген ойдамын. Жақсы өтіп жатыр. Әр мұғаліммен бірге кезігіп, баланың қандай деңгейде оқып жатыр, неге үлгермей жатыр, қандай баға жетістіктері бар, сол туралы біліп жатырмыз. Менің ойымша осындай нәрсе көп жиі болып тұрса деймін. Рахмет. Сіздермен болған Жамбыл медиа және мен Асан Әсем, қош сау болыңыздар.